Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog. Ntawm no kuv yog Txooj Yias Yaj. Qhov no mus kuv yuav muab ib zaj dab neeg coj los piav rau peb sawv daws sib cog mloog ua kev laug caij. Zaj dab neeg no lawv peb kwv tij tiam sis hais tus uas los ciaj nom ciaj tswv lub npe xwb ces tus no yog tus tub ntxawg, nws lub npe hu ua Aib Pwj no. Ces zaum no hais rau zaj dab neeg. Ntuj thaum ub muaj ob kwv tij, ces tij laug ua huab tais nyob qaum ntuj, tus kwv ces los ua huab tais nyob rau ntiaj teb no. Tiam sis mas tus tij laug nyob qaum ntuj ces yug tsis tau ib leej tub li. Ces nyob nyob ces txiv hlob yuav tas caij tas nyoog ua nom ua tswv ces txiv hlob txawm hu rau tus kwv hais tias, Hais rau koj ua kwv lauj, kuv yuav tas lub caij lub nyoog ua huab tais ces hais kuv tsis muaj tub es xa koj ib tug tub tuaj ua kuv tus nom lauj. Ces leej txiv txawm hais peb tug tub los, hais tias, Kuv hu nej peb tug tub los es txiv hlob nyob qaum ntuj, txiv hlob yog huab tais qaum ntuj, ces txiv hlob laus lawm tas caij tas nyoog yuav kom nej ib tug tub mus ua txiv hlob tus nom no, ua nej cov tub hais li cas? Ces tus tub hlob txawm tias, Kuv mus. Es koj mus no koj yuav yuav tus nees zoo li cas? Kuv yuav yuav tus rog rog ntawd ntag. Txiv txawm npaj rau thiab, npaj ub npaj no rau ces muab tus nees rog rog ntawd rau. Ces tawm rooj plaws xwb ces plhaw nees nraub qaum ces sa nees ntws dua puag tim ntug zos tim xub ke los. Ib me ntsis mus txog tid ces ib tug niag txiv tsov ua ya plaws pem qaum kev los ces niag txiv tsov dub ntawd los muab txhom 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 ces niag nees ntshai ntshai niag nees muab niag tub hlob cuam tim kev nees khiav los. Ib ntsis tsaus ntuj niag tub hlob mam los txog. Ces leej txiv tias, Ua cas? Txiv, mus txog tim kev mas ib tug niag tsov dub muab wb txhom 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 ces niag nees muab kuv tso pov tseg tid kuv mam los. Niag txiv tsis teb kiag. Ces hnub thib ob ces mam hais tus tub nrab, Tub nrab koj puas mus? Ces tub nrab tias, Txiv, kuv mus mas. Koj mus no koj yuav yuav tus nees twg? Yuav yuav ib tug nees rog rog nraud thiab. Ces tu nra rau. Ub no npaj txhij txhua, tag kis ces tub nrab plhaw nees nraub qaum ces phov nees ntws ncaj qha puag tim xub ke lawm. Txog ntua tid ho ib tug niag txiv tsov dub tuam ya qaum kev los muab txhom ntag lauj. Txhom ces niag nees ntshai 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 muab niag tub nrab cuam tid thiab. Tsaus ntuj niag tub nrab mam los txog. Los txog ces, Ua cas? Txiv, txog tid mas ib tug niag txiv tsov dub mas ua heev yuav muab wb tom niag nees thiaj khiav los lawm tiag, muab kuv tso pov tseg kuv mam raws qab los. Niag txiv ces, Cov nyuag dev ntawm nej ces yuav mus ua tsis tau txiv hlob tus nom lauj, zoo li nej xwb os. Muab nej coj mus nrauj zoo, tsis yuav nej. Ces muab peb me kwv tij laij tawm tsev mus nyob puag nram nrad liaj lawm. Mus nyob nrad ces mus pw tiv no nrad, tag kis ces rau lub nyuag cub taws ncho tsuj tsawv puag nram nrad liaj. Ces nyob hnub ntawd ces txawm muaj ib tug niag niam pog laus taug kev tuaj. Ces niam pog tias, Cov me tub, nej tuaj ua dab tsi no? Ces peb txiv hlob ua huab tais rau qaum ntuj, peb txiv yuav kom mus ua peb txiv hlob tus nom no ces peb mus tsis tau, peb txiv muab peb nrauj zoo. Ces niam pog ntawd tias, Cov me tub, es kuv txom txom nyem li es kuv tsis muaj nyiaj, nej puas muaj nyiaj no kuv thov nej me ntsis nyiaj. Ob niag tij laug ces tias, Tsis muaj no xwb. Aib Peb, Aib Peb maj mam tsob tsob hauv duav siv no muab xya nyuag npib nyob hauv. Ces muab xya npib cev rau tias, Niam pog, kuv tsis muaj xya npib no muab rau koj. Ces niag niam pog ntawd tias, Ua li no, nej txoj lus yuav mus ntawd kuv paub lawm mas. Zaum no ces neb twb mus lawm ces cia tus kwv ntxawg ua Aib Peb cia koj mus na. Ces koj mus no ces thaum koj yuav mus tim tsev no mus ces koj txiv tias yuav tus txiv nees twg ne, koj tias kuv yuav tus yuag yuag nyob rau qhov rooj nraud ntag os. No ces koj mus, ces muab ib lub txiv qaub rau koj na. Lub txiv qaub no mas thaum twg koj coj mus muaj chaw ceev tiag koj mam siv os. Ces thiab koj mus mas tsis yoom coj leej twg nrog koj mus na. Ua li ces Aib Peeb ncaj qha rov qab los txog tsev ces Aib Peeb txawm hais txiv tias, Ob txiv, kuv thov koj, kuv yuav mus ua txiv hlob tus nom. Ces txiv cem tias, Ob tug tij laug twb mus tsis tau ua hais nyuag ntawm koj na ha. Aib Peeb tias, Li cas los kuv thov mus xwb txiv. Ces ua koj mus no koj yuav tus nees zoo li cas? Txiv, kuv yuav tus yuag yuag nraum dab npua no ntag na. Ces leej txiv twb xav tau tias tej zaum tus yuag yuag no tus txiv neej huab cua ntag na. Cov niag rog rog ces cov niag txiv nees nyob ntiaj teb no nws ya tsis tau. Ces txiv zoo siab hlo ces txiv txawm npaj phaj ntshab rau. Ces npaj kiag tau txhij xwb ces tus txiv nees twb nyob nraum dab npua tos ces mus txog nraud Aib Peeb sa si nraub qaum. Phov nees ntws rov qab mus txog tim qhov qub ces ua cas txiv tsov dub tawm plaws pem qaum kev los ces mos ntag lauj ces Aib Peeb rhoo ntaj ntag tib suas ntaj ua nws txiv tw ris tw tsho tu ri nqug txiv luag nrov hes txiv tias, Me tub, yuav luag raug kuv, ua zoo. Ces txiv, Muab kuv lub tsho nom no rau koj hnav thiab, ces mus ua zoo, mus ua kom tau txiv hlob tus nom na. Ces txawm mus, mus mus ces mus txog puag pem ib tog kev los ces tshav kub kub thiab nqhis nqhis dej ces txawm muab tus txiv nees khi cia ces muaj ib lub tsev nyob ntawm qaum kev. Ces txawm mus thov dej haus, mus txog hauv na has muaj ib tug niag tub nyob hauv ces niag tub loj lawm. Ces niag hauv mas nws yeej paub lawm. Ces tias, Aib Peeb, koj tuaj mus tsi? Kuv tuaj lawm qaum ntuj. Mus dab tsi no? Ua txiv hlob tus nom. Koj puas pub kuv nrog koj mus? Tsis yuav koj. Aib Peeb mas, koj cia li coj kuv mus kuv ua koj qhev nkaus xwb es koj tseem tsis coj kuv mus thiab. Thov cia kuv nrog koj mus, kuv ua koj qhev nkaus xwb. Aib Peeb xav xav ua tsis tau tes ces txawm coj niag dag ntawd mus. Mus mus txog puag pem ib lub dawm zeb ces wb so qhov no tso. Ces yawg dag ntawd dua ntais tom hav zoov lawm tib pliag tawm plaws tod los ces txawm hais Aib Peeb tias, Aib Peeb, koj tseem yuav mus ua txiv hlob tus nom li cas na? Kuv mus tod los mas muaj ib lub teb chaws mas zoo tshaj koj txiv hlob lub, muaj kiab muaj khw muaj 100 tsav yam ntsa iab tseem zoo tshaj koj txiv hlob lub na. Kuv coj koj mus saib me. Ces tsis hais tias cia niag dag ntawd ua ntej, Aib Peeb koj ua ntej kuv qhia koj. Ces mus mus txog tib lub qhov tsua ces yawg tib txho ua nws Aib Peeb nrov siv lub qhov tsua lauj. Ces yawg tuaj saum no, Yog tias koj tsis pub kuv mus ua koj txiv hlob tus nom ces kuv txawm ua koj tuag koj ntag. Yog koj kam no ces kuv mam li cawm koj na. Ua li ntawd los yuav tuag. Ua li los mas, kuv coj koj mus kuv mam li cia koj ua kuv txiv hlob tus nom. Ces los ces zaum no ces yawg dag ces caij nees ho Aib Peeb ces mus ko taw lawm. Ces mus mus txog txiv hlob lub teb chaws, ces mus ua tawv tawv rau Aib Peeb tias koj nyob twj nraum zoov koj tsis mus hauv txiv hlob tsev lawm. Ces yawg nyob nraum no, ces mus txog ces txiv hlob nim zoo zoo siab tias me tub koj tuaj lawm tiag. Ces tham los tham ub tham no ces txiv hlob txawm tias, Me tub a, nyob lub vaj hauv mas muaj ib tsob zaub mas qab tshaj plaws qab tshaj nqaij thiab. Tiam sis mas de tsis tau ntau li, de tib teg xwb, de tshaj kiag ib tug dais maum dais dub nyob hauv tom ces tuag kiag xwb. Es koj de puas tau? Yawg dag tawm plaws no, Aib Peeb, koj cia li mus hauv mus de tsob zaub hauv na, rau huab tais noj na, rau txiv hlob noj, tsis li mas koj cov dab tu ntag. Ces Aib Pawg nyuaj nyuaj siab lauj, ces tus txiv nees huab cua tias, Los kuv coj koj mus Aib Pawg. Caw kiag txiv nees huab cua nraub qaum ya pawg tsawj ntua hauv plawv vaj ntag. Des tsob zaub ntawm na, des tsuag tsuag, des tsuag tsuag tau ntau tsawv lawm, nws maum dais nrov nqhawv tuaj ntag. Ua dab tsi ne? Ua kuv lub txiv qaub tib cuam lub txiv qaub niag dais qhov ncauj. Ua yog yog, niag dais qaub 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 ces niag dais ntsaum caw vau lawm lauj. Caw kiag txiv nees huab cua nraub qaum ya plaws rau tsaws ntua pem tsev no. Ces yawg dag tawm plaws tuaj, Muab rau kuv. Tau kiag pob zaub yooj cev, Txiv hlob, tau lawm ntag pob zaub na. Tau lawm. Txiv hlob mas nim qhuas qhuas qhuas, Koj mas heev tiag me tub. Kuv nyob qhov no kuv twb huab tais kuv twb de tsis tau. De tau los mas de tau me me xwb, de tau, leej twg de ntau ces maum dais yeej muab tom tuag tas li os. Zoo kawg, noj tas. Nyob nyob ces txiv hlob txawm tias, Me tub, nyob rau puag tim tshav nras tid mas muaj ib tug phaj muas lwj mas hauv kub mas zoo tiag tiag, los tshav hav twg mas ntsa iab los lawm xwb. Ci ntsa iab los lawm xwb, tiam sis mas yeej tsis muaj leej twg tua tau li. Tua ces tus neeg tua ntawd yeej tuag lawm thiab, ces yeej muab tsis laib li. Es koj muab puas tau? Ces yawg dag tias, Txiv hlob, kuv muab tau ntag. Tawm plaws rau nraum zoov, tawm tias, Aib Pawg, koj mus tua tus phaj nyuj qus tid rau txiv hlob na, koj tua tsis tau caj dab tu ntag lawm. Aib Pawg xav xav nyuaj siab yuav ua cas ua tau lauj. Ces tus txiv neej tias, Los wb mus. Caw kiag txiv neej nraub qaum ya plaws rau puag nram qab nrag uas tus muas lwj los los ntag, hais tias muaj ib lub poov haus no, ces tsaus ntuj ces pheej los haus lub poov ntawd. Ces ncaj qha mus txog ntua nrad ces mus khawb tsuag tsuag tau ib lub qhov loj loj rau txoj kab uas tus phaj muas lwj los los ntawd. Ces nws txawm nqis kiag mus pw rau qab qho. Ces ib me ntsis tus ntuj siav nrho ho ua cas tus phaj muas lwj los mas tshav hav tid mas ntsa iab los xwb lauj. Los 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 ncaj nkaus saum Aib Pawg rau ntaj tib ntaj muas lwj caj dab tu nrho. Muas lwj vau nrov poog rau ntawd lauj. Ces Aib Pawg ntshai ntshai, Aib Pawg pw twb ywm ib hmo tag kis ntuj yuav sib faib sia ho muas lwj txawm hu ntag. Muas lwj txawm hu tias, Aib Pawg! Tsis teb. Aib Pawg tsis teb, hu peb suab ces ob yau tsis teb ces ntuj sib faib sia ces niag muas lwj ntawd tu siav lawm lauj. Ces cov dhau los lawm mas hu txog tuav kiag lub npe xwb muas lwj rov qab muab tus neeg tua kiag thiab. Ces tus neeg tuag lawm ces muas lwj rov qab lawm. Ces Aib Pawg hu peb suab Aib Pawg tsis teb, Pawg tawm plaws los tuag lawm tiag. Rho loo ntaj ces txhiv kiag hauv niag kub, ces muab nog kiag ris nraub qaum ces plhaw ntxhias rau tus txiv nees huab cua nraub qaum ya plaws los tsaws ntua txiv hlob tsev pem no. Ces yawg dag saib ua cas twb ntsa vus tid los tsaws ntua ntawd lawm. Ces tawm plaws tuaj ntag, muab los rau kuv. Ces muab cev kiag yawg dag ntag. Yawg dag nqa txog ntua hauv mas coj mus txawb kiag txiv hlob lub tsev mas tshav tsev ntawd mas ntsa iab xwb lauj. Ces txiv hlob mas zoo siab tiag tiag, me tub, tus no na tus muas lwj no yeej tua lawm ntau pwg neeg yeej tsis tau na. Kuv tub mas muaj peev xwm tiag tiag lawm. Qhuas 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 lawm. Ces nyob nyob ces txiv hlob txawm tias, me tub, huab tais cuaj tshooj ntug muaj ib tug ntxhais mas zoo nkauj tiag tiag li, tiam sis mas yeej yuav tsis tau li thiab es koj mus yuav puas tau? Koj yuav tau no koj mus yuav rau kuv yom. Ces yawg dag tawm plaws tuaj, koj cia li yuav huab tais cuaj tshooj ntug tus ntxhais na rau txiv hlob na, tsis li mas koj caj dab tu ntag. Ces Aib Pawg xav xav nyuaj siab heev, ces tus txiv nees tias, txhob ntshai ntag, wb mus. Caw kiag tus txiv nees huab cua ya plaws mus lauj. Mus mus ces mus ib tsam tshav kub ces txawm muab tus txiv nees tus cab os, cab mus ko taw lawm xwb. Ces mus mus na has ua cas muaj ib kev niag ntsaum mas coob li coob los xwb pes xawv los ntawm kev xwb. Ces Ab Peeb txawm xav tias, Yog rab kuv tus nees hla tseem tsuj ib nees tuag ntau caum tus ntsaum lawm, ces kuv yuav tsum muab kuv tus txiv nees nqa es kom txhob tsuj cov ntsaum no. Ces nqa dhau lawm mus zog ib ob peb ruam xwb, ib tug hluas tos kev kiag tias, Ab Peeb, kuv txiv tias tuaj tos koj rov mus nram peb tsev no lauj. Mas kuv yuav rawm mus na, kuv txiv tias koj mus xwb xwb no. Nrog tus neeg ntawd los mus, los mus txog ntua nram qhov muab niag nees nqa ntawm cov ntsaum no has ua cas luag muaj ib lub tsev nyob tsis deb ntawd hos, luag ib tsev neeg mas neeg zoo tsis zoo mas ib tsev neeg nroo ntws xwb. Ces ib tug mam los hais tias, Ab Peeb, koj mas ib tug neeg siab zoo dhau heev lawm. Koj yuav tuaj mus yuav huab tais cuaj tsoog ntug tus ntxhais no ces koj siab zoo, koj tsis pub koj tus nees tsuj peb cov ntsaum tsis tuag ib tug, ces peb tsis muaj dab tsi muab ib tug tis ntsaum no rau koj na. Tus tis ntsaum no koj nqa mus mas txog caij siv mas koj muab tus tis ntsaum no hlawv xwb ces peb tuaj pab tau koj los mas. Ua li los, tau tus tis ntsaum ntawd ces mus ntxiv lauj, mus mus ces saib ntawm saum tus niag ntoo na muaj ib xub ntab saud ho, tshav mas nim kub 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 xub niag ntab ntawd mas ib sij tuag ib co, ib sij tuag ib co poob ua ncua nthav rau hauv av. Ab Peeb xav xav, pab ntab no ces yog tsis nrhiav dab tsi los vov ces yuav tuag kom tas lawm. Yog li no mas kuv yuav tau nrhiav tswv yim rau tso. Ab Peeb cuam kiag tuaj cuam niag nqaib coj los vov kiag rau. Ces Ab Peeb nyuam qhuav rho plaws lawm ib pliag xwb, ib tug tub hluas tuaj tos kev kiag, Ab Peeb, kuv txiv hais tias koj rov mus nram tsev, kuv txiv muaj lus hais koj tso no. Mus los mus, rov loo qab txog nrad, ua cas luag ib lub tsev mas loj li loj zoo li zoo uas luag neeg mas nroo ntws hauv lub tsev xwb. Ces ib tug txiv tsev ntawd txawm los hais, Ab Peeb, koj mas siab zoo tiag tiag, koj yuav tuaj mus yuav huab tais cuaj tsoog ntug tus ntxhais mas hais rau koj na, peb tsis muaj dab tsi rau koj, peb muab ib tug tis ntab rau koj xwb os. Thaum twg koj yuav ces koj muab tis ntab hlawv ces peb tuaj xwb los mas. Ua li, ntog nkaus tau tus tis ntab thiab. Ces taug taug kev mus txog ib nrab ke ces zaum no caij nees, sa sis tus txiv nees huab cua ces ya plaws tuaj lawm lauj. Ya mus tsaws kiag huab tais cuaj tshooj ntug lub sam thiaj tsaws nees nrov nkha lauj. Huab tais cuaj tshooj ntug nthe nqho, sim zeej dab tsi tso es yuav muaj peev xwm coj nees tsaws kuv lub sam thiaj tsaws nees na yog. Ces yawg txawm teb, txiv huab tais, kuv yog Aib Peeb ntag hos. Yog Aib Peeb nra ntawm koj, koj tuaj dab tsi? Txiv huab tais yuav yuav koj tus ntxhais ntag hos. Nws zoo li koj xwb cas yuav yuav kuv tus ntxhais no? Twb yuav lawm ntau pwg kuv twb tsis muab na, koj muaj txuj ci li cas? Aib Peeb tsis teb li. Me ntsis tsaus ntuj muab Aib Peeb coj mus kaw rau ib cav niag tsev tsaus tsaus ntuj. Ces txhob txwm muab ib txhab niag ib phawv niag nplej laub kiag rau hauv av. Peeb, koj khaws tas cov nplej no ntsaws kuv lub phawv nplej no puv li qub ces muab kuv ntxhais rau koj ntag na, yog muab tsis tau ntag ces muab koj ntxuag cawv ntag. Ces Aib Peeb ces khaws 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 ntuj, ua cas khaws khaws mus xuas nyuam qhuav tas ib nyuag ces kaum xwb. Yog li no ces ntshe mag ua ntxuag cawv lauj. Ces thiaj xav xav txog, ua, es kuv twb tau ib tug tis ntsaum ne, kuv lam muab hlawv seb. Muab niag tis ntsaum hlawv kiag ntsaum. Kuv tuaj txog qhov no lawm, txiv huab tais muab kuv kaw hauv no, muab ib phawv niag nplej nchuav rau hauv no lawm. Ces nej yuav pab kuv no ces tuaj pab lauj, yog tsis pab ces kuv yuav mag txiv huab tais muab kuv ua ntxuag cawv no lauj. Hlawv kiag tag nrho tib pliag xwb mas tsuas hnov ntsaum mas nkag xwb sawv qhov txhia qhov chaw. Ib pliag xwb cev tes xuas no tsis muaj ib lub nplej lawm qhov twg li lawm. Ces kaj ntug saib tib phawv nplej rov qab puv nkaus li qub. Ces huab tais cuaj tshooj ntug tuaj qhib kiag, ua cas phawv nplej tus yees xwb. Yog nyuag peeb ntawm koj muaj txuj diam los yog tawm los? Tawm los no no, tawm txog ntua no ces, kuv tus ntxhais ntxawm ces tus ntawd ntag los mas, koj muaj txuj koj muaj peev xwm ces koj muab tau ces koj coj thiab, koj muab tsis tau ces tsum na, tsam kuv muab koj ntxuag cawv. Yog huab tais ntxhais ntxawm ces txia kiag ua ib tug me nquab ces ya plaws nruab ntug lawm lauj. Ces Aib Peeb sam sim tus txiv nees huab cua raws peb zeeg saum ntuj raws tsis tau lauj. Tsis tau tsis tau, rov loo los tsaws huab tais tseeb, kuv twb tshuav tus tim ntab ne. Muab tim ntab hlawv kiag. Kuv hlawv tus tim ntab no, ntab nyob qhov twg no tuaj pab kuv, tuaj pab kuv txhom kom tau huab tais cuaj tshooj ntug tus ntxhais os. Muab hlawv kiag tag nrho xwb ces ntab nrov voog qab ntug hauv ntuj tuaj ua nws ntuj tsaus ntais ces muab huab tais cuaj tshooj ntug tus ntxhais ntxawm ntawd plev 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 ces poob nrov poog rov qab los. Los txog ces huab tais cuaj tshooj ntug, Aib Peeb, koj heev txaus lawm, muab rau koj ntag, koj cia li coj mus li no ntag mas. Aib Peeb txawm zuag kiag ntxhais ntxawm coj los qaim kiag, ces muab coj los nce kiag txiv neej huab cua nraub qaum, Aib Peeb sam sim txiv neej huab cua ya los lauj, ya los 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 txog ib tog kev los txog ib daim niag lag zeb los tsaus ntuj, coj los pw saum daim lag zeb ces hais tias, tsaus ntuj lawm wb pw no tag kis wb mam mus. Pw pw txog ib tag hmo dua, ces huab tais ntxhais ntxawm hais tias, Aib Peeb, koj cia li ua kuv los mas. Aib Peeb tsis teb. Hais zaum ob, Aib Peeb tsis teb. Hais zaum peb ces Aib Peeb tias, tsis tau, kuv tsis yog yuav koj rau kuv, kuv yuav rau kuv txiv hlob hos. Ces huab tais ntxhais ntxawm los kuj nyob twj ywm lawm xwb thiab. Ces tag kis ces ob tug mam sam sim rau txiv neej huab cua nraub qaum ces ya plaws rov qab los txog ntua txiv hlob lauj. Ces yawg dag pom tias los lauj no mas yawg dag tuaj txais nkaus tau mas txawm siv tias, txiv hlob, kuv yuav tau huab tais cuaj tshooj ntug tus ntxhais ntxawm lawm ntag, tus no ntag. Coj rau txiv hlob mas txiv hlob yog zoo siab tiag tiag lauj. Txiv hlob tias, me tub lauj, koj tseem heev tshaj kuv mas koj ua kuv tus no mas koj ua tau tiag tiag ntag na. Ces koom dej koom cawv yuav muab ua plig khi tes los txis los ua txij ua nkawm ntag. Npaj npaj txhij hos ua cas niam hlob hais txiv hlob tias, koj txiv lawm es txawm yuav txi rau tus no, txi tus no tiag, koj txiv os, saib zoo tso na, tus ua tau tsis yog tus no lauj, tus ua tau tus me me nyob nraum zoov nraud na. Puas tiag? Tiag. No mus hu los soj. Hu qhib kiag qhov rooj los xwb ces yawg dag tias, koj cia li khoov hauv av xwb xob tsa ho mus ntsia txiv hlob lawm. Ces los txog ces lub ntsej muag ces yeej ntsia hauv av xwb. Txiv hlob tias, tsa qhov muag kuv saib soj. Yawg dag tias, txhob tsa. Txiv hlob tias, tsa xwb. Ces tsa muag hlo na ua cas tus no mas tus me tiam sis mas thiaj yog ntsej muag zoo nraug ntxiag ho thiaj yog ntsej muag ua nom ua tswv lauj. Ces thiaj nug tias, ua cas es yog li cas tiag tiag? Ces Aib Peeb thiaj mam hais tias, txiv hlob, twb yog thaum kuv yuav sawv kev tuaj mas lawv yeej tias kom kuv txhob coj neeg no, tiam sis kuv tsis mloog lus ces kuv ntsib yawg dag no, yawg dag tau thov kom cia nrog kuv tuaj ces tuaj ua qhev xwb no, ces tuaj ces txog nram kev ces yawg dag muab kuv thawb qhov tsua ces thiaj tau lees hais tias cia nws tuaj ua koj tus no no. Puas tiag? Tiag ntag ho txiv hlob. Cab nws los mus tua pov tseg. Muab yawg dag coj mus tua pov tseg. Tas ces koom dej koom cawv tau txhij txhua lawm ces ua plig khi tes rau Peeb ntag lauj, muab rau koj, kuv lam hais li kuv tsis yuav me tub, Kuv yuav ib tug nyab rau koj xwb, kuv lam dag li xwb. Ces koj los yuav nws ntag hos. Ua plig khi tes ces txhij txhua ces txiv hlob cia li tsaws txiv hlob lub meej mom rau Aib Peeb ces Aib Peeb ces cia li mus ua txiv hlob tus nom nyob rau qaum ntuj lawm lauj. Ces zaj dab neeg los xaus li no xwb, ua tsaug rau ib tsoom mloog.